sesuung-suung kéné bayuné. Selemah peteng, ia ramé, liu ajak, kéwala pakenaan kéné rasa suung sepi sesai-sai. Duh. Ngelah rabi ko kéné. Sing taén ngoyong-ngoyong jumah. Parekan masih patuh. I Pétruk, I Pérak, I Belauk. Biasané nak ia né ngleganin keneh i déwék. Né jani dija kadén uling tuni laku Ratu gati ping. Kadén kuangan dogén kadén rasa. Duh. Duh. Pérak. Pérak. Kénkén? Adi kéné tumbén tepuk jegég mekelé. Aduh. Ngoyong Yan, ngoyong Yan. Né mekelé Yan, petilesan awaké Yan. Pingsek niki adiné. Kosong. Nah. Kénten rabiné si Rakané kénten né Gedé Kedampal, aduh nak kéto. Kénkén? Mara sugih ragané jegég to nyakin, tiang nyakin puangan buk sing. Ah. Nén malu, nén malu. Besik tunian. Nggih. Bener ningehang ngajak panak. Nggih. Panak nyén to? Niki adiné. Oh, adi sing panak. Dan ida-ida ya nutug kéto. Jani milu. Milu ampun ten baang milu. Nep, nep, ngetél ngangge ngeling niki né. Ah, cenik adi, cenik. Nggih. Dija jajak nang cil kénten. Nggih. Oh. Nggih, nak napukin anu mrecak, yén nepukin alolo jak bangun sing oyong-oyong pun. Ah, yén nepukin bener jani kénkén? Oyong Yan, pokokné. Oyong. Ah, berarti adin Péraké bisa ngedénang, bisa nyenikang sing kéto. Bisa sedang-sedang lah kénten. Sedang kudiang? Oh, sedang tepes. Nyén adan adié? Wayan. Wayan nyén? Ten ningeh napi ya? Kénkén? Bongol. Oh. Ah, tawang angut-angut nanda kéto. Oh, iya, yén sing baang? Yén ten baang. Kita-kita? Tan muncul lho. Yén baang? Oh, angut-angut. Nggih. Ah, begitu. Nggih. Nah, terus sing adiné. Ampunang sanget ngusud napi atuh. Énten mekelé. Jijik titiang. Oh, yén usud bener jijik. Nggih. Men yén baang kénkén? Wénten waktu tuh. Héi! Pérak. Titiang puniki. Sing ada nyén. Ya. Mumpung sing ada nyén. Busan kan ngorang i beli. Nggih. Beli mekelé. Nggih. Ngudiang mekelé istri, ngelah rabi kekéto Ratu gati gaba sambaté. Yén pesu kongkong kuluk. Yén pesu kongkong kuluk. Nggih. Apa buin ajak masaré, ajak sirap pragat ngentut ya. Nggih. Titiang ten ngentut. Seken sing taén. Sangkal seken. Seken sing taén ngentut. Seken ten ngentut. Sangkal. Hah? Ten sangkal ten ngentut titiang. Ngudiang adi sing bisa kéto? Sangkal bengku wasan. Oh. Oh, Pérak. Ya. Yén Pérak né jani dadi pengganti mekelé sing kéto. Mampu mirip Pérak? Yén gratis mampu. Héi, ngalih gratis-gratisan dogén, Ci. Nggih. Yén putran bener kekénkénang. Aduh, sabilang peteng. Menep, menep. Sing ada nyén. Napi sing ada nyén? Panaké Dori. Wah! Né mara dua. Blau. Mai ja, tuturina satua. Sajan to Nanang. Oh, bapa to. Nggih. Duang saja, duang saja Pérak ngalih gaé. Nggih. Bapané pang maan ngalih gaé, panakné pang maan masih ngalih gaé. Yén perlu ngelah panak, panak di pragina. Éngkén? Teka ling ngigel ya gotong royong, ngelah panak pragina. Lauk. Ya. Yén ngelah mirib rerama cara benya kéné. Nggih. Dadi mémék kualon, kéngkén mirib? Napi madan kualon? Jangan dong, jangan dong. Do nyaka. Jangan dong. Oh, oreno, oreno. Kéngkén? Ah. Titiang ten mampu ten, ten. Dia dadi mémék kualon, dadi panak tumina do nyaka. Adi sing nyak, adi sing nyak kéngkén, né gedénan, né gedénan si tengah né, né kéné Ratu Betara. Émé Ratu. Aduh, Pétruk. Ah. Truk. Nah, kéngkén nénénan, sing tawang. Ah, makelé busan kéné, ah, kéné, ah, makelé busan kéné, ah, makelé. Mambet kamu, Bro. Oh, nah, kéné. Kéné, ah. Aduh. Ampura makasih. Tiang ten purun ring makalih. Bangsat I Pérak. Aduh, mula sing sang ngelah tata krama. Yakti mungkin parekan sareng tiga. Benar. Nika ampun tiang dados. Ah. Mila lagi doman. Sira uning dramane nak pangrata kan tiang ten uning. Pemerataan. Hah. Duh, kéto ango. Hah? Jani awak generasi kéngkén. Oh. Aduh, kéné nak lingsir. Oh. Makelé istri. Makelé. Jani lakar ngujang tangkil ini. Sebat. Kan nangkil kan. Makelé lingsir. Makelé gedé. Sebat kenah. Napi sané mawinan? Yén aliang di kasugihan, sing kuangan. Ya, sing kuangan, yang ngakui niki. Meliah. Di Karang Bunceng, nggih. Benar. Kéwala, Bo. Nggih. Ngelah né jani makelé lanang. Patut. Jak pragat pulas, pragat ngetekang bati dogénan. Mangkin? Ngetekang anak pipis. Mangkin makelé istri apa? Sing ngenehang putrané, sing ngenehang pianakné. Men mangkin? Jani kéné. Nggih. Cai ngelah tugas jak telu. Nggih. Mapan kali jani kondén ia matangi makelé lanang. Nggih. Benjap dundunin, amen sing kayun matangi, siam aja yéh. Oké, enten. Nggih. Yén ampun makelé istri jak tiang. Oké. Ngiring sareng-sareng, sareng-sareng. Barengin, barengin makelé. Mai, mai. Durus, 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 durus. Pasang bener lempar, ngiring makelé istri. Aduh, mai, aduh, mai. Tuh, jelema apa kan? Apa gaé ci totonan? Tawang cai, én sing rainan da nak ngaé banten. Mila mabanten sing karuan apa? Nunas ijang nyamané suba-suba mulih. Pang kéngkén? Pak Yudana ba budal mulih. Dadap mulih. Iraga di pisaga né. Mun cai meled milu mulih kema kéto. Hei, lengeh. Onyang to né nunas ijang pang slamet, pang maan linggih tongos, manut kén karma usanané kéto. Oké, to maksud cia. Oh iya, aduh, tuh. Aduh, Betara dari Sabang sampai Merauke né. Hei, joh sawat tadi ya. Né budal-budal nika mangda polih genah. Genah manut ring sesuai dengan perbuatannya. Kéto bahasa Indonesia né. Kéto. Angkali ragané di pisaga ban ilih né. Coba mulih né kan di pisaga. Né nyilih kén guminé gedé. Adané makrokosmos, jih nindria, karmendria, caksundria, bagendria, pasendria, apah, bayu, teja, akasa, pertiwi. Coba nyilih apa kan nganggon nyani dawaga. Tang sing beda, tang sing ngawag cara nyilih bajuné. Beluung beda aja, wéh, uliang. Beda bisa bajuné lé, anak baseng bajuné kéto. Oh, kéto maksud cia kéto. Anu nunas ica. Yén nunas ica pang polih ica. Polih ica to kéngkén? Bawa seger. Oké. Yén nunas ica sing maan seger kedék, ica kan kedék. Ya. Puh, kéto. Né kedék kéto né jaruh-jaruh. Di kéngkéné benda sakit. Tawang. Hah? Di lebihané. Ugas mara nganténé to pang lima, malima bimani gelem. Di kuangané masih sakit. Jangan Anda berlebihan. Kurang juga sakit. Sakit. Lebih juga sakit. Sakit. Pang seimbang. Dunia ini bukan dunia pas. Dunia keseimbangan. Yang ada tetap ada, yang tidak ada kapan pun tidak pernah ada. Ada. Kalau ingin maju, janganlah mengada-ada. Harus berbuat. Artinya memperolok-olok diri sendiri. Sendiri. Dah iba olok-olok au. Yang paling tenget di Bali, bisama. Bisama to? Yo, bo. Kutukan yang dikutuk. Tuh. Adi jeg alusan pisaga ngalang iraga 500 tiban karena bisama perbuatan kita. Kéto. Terus sing kéné naé perbuatan ajak pelaksanaan totonan iraga hidup dini di gumi pang sing kena raja pala. Raja pala. Apa to? Oh. Ayo. Sing ada pala, sing ada anu to. Karma pala. Karma pala. Wah. Pelih bencang nyamat to. Main deh. Oké deh. Tugas manusa sing bisa ngaé kikid. Adi kéto. Manusa sing nyidang ngalih kangin, uli kangin, pasti uli kauh. Ah, ngalih kangin pasti uli kauh. Ngalih kangin uli kauh. Uli ngalih, yén nyidang né ngalih kangin, uli kangin, Ida Sang Hyang Widi. Dini iraga dadi manusa da teteh sertifikat, teteh montor mewah, hak employees ada. Wéh. 99% iraga nganggo. Karena ada malik, dunia bisa diatur gitu. 1% di atas sakti yang di luhur. Tapi pekulun itu Sang Hyang Putran Jaya. Tuh gén to nang di duur. Oh. Sakal iraga sing dadi malegenda. Oh. Pang iraga tetep néné kehidupan ini pang majalan. Oh. Patut iraga maturan. Tawang apa isin aturan itu? Ini isinnya telu don bunga buah. Buah. Manut yang Rig Weda. Rig Weda to. Hei. Udah lekat. Bekalé, bekalé. Jangan, jangan. Apa jurang ci ring duni? Hah? Sing nyandang perebutan-perebutan. Inget tekén geginan. Sampun, puniki ten sangkaning ipun. Titiang ten nyarengin ipun, puniki ipun maturan ngawag-awag, bilang song dagingin banten. Nika ten lemenin titiang, dija ja patut nak maturan ten irika. Kénkén bena kaparitugasang antuk mekelé lingsir? Nggih. Da laksanayang. Sing dadi nyén bena ngawi-ngawi ring kéné, ring kéto, ménggalang lemah sing suud dramaané. Ci ngorin boko bapé sih, Cek. Ben, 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 aduh, aduh, bedalang ya kéto. Wéh, bena bawak ngomong, gemelang majalan. Mapan kaparitugasang antuk mekelé lingsir. Inggih, ten. Ngitungang kasugihan mekelé lingsir, mapan ngamargiang rentenir. Inggih, nuduk-nuduk jinah. Eh, né, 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 né. Ada né jelemané né membandel sing mayah-mayah utang. Sertifikatné katagih. Mara édéngang gembalang gén but seranga sertifikatné makejang. Inggih, patut sapunika yén nénten sapunikayang, ten polih jinah. Jani, mekelé lingsir atur mapan suba mabukti. Suba mabukti sertifikatné suba aba bena. Inggih. Ngayang selang dumun pisan. Bisa sih maca. Bisa maca. Sertifikat kaki. Niki tan uning titiang niki sertifikat tanah ini puniki. Sane petuk dewasana. Puniki tan sampun anyud puniki. Anyud kénkén? Anyud sampun kena blabar. Ada gitu. Sing nu artine tanahe kagena lah sertifikat sing misi tanah. Ci nawang tongos tanahne. Uning nika di samping tukad dane gede punika. Ya bener sing nawang, adi kéto jani atur engké mekelé lingsir, yén suba atur mekelé lingsir, ida nak ngawi wenang dane, ngawi wenang tanah itu nu lawan kuara. Oh, sapunika. Atur mekelé lingsir, main, main. Ngaduk sisip, mekelé lingsir, medal, medal. Raris, raris, raris. Itu dibuka. Ini apa? Ini apa? Yes. Bang, kéné. Hei. Kemudian kéné sebengé. Sampun iki mekelé lingsir. Ampura rahat pisan titiang. Duaning mekelé lingsir maritugasang titiang nyelehin dué-duéné né wénten rika ring penepi siring. Sampun titiang nyelehin. Dadiné bonyang pragat ben paman. Wénten réncang dué ring penepi siring sané nénten naur kémaon. Risampuné kekerasang margiang titiang. Tuh, suba. Keniang titiang raris marupa sertifikat puniki. Puniki sertifikat pacang katur ring jero puniki. Ning, lemoné sing nyak mayah anak pipis. Niki, niki sampun. Saha bukti lelima sertifikat sampun keniang titiang kalingsir. Né ba gumantin né bapa, ngorin anak buka paman. Makejang tagih anak pipisé. Yén indik jinah sampun makuéh keniang titiang. Anak jinah, anak jinah makuéh keniang titiang, napi malih? Sira tan uning. Nyén sing nawang kén Gedé Gedabang. Patut, patut indik sugih biuh bala, biuh brana. Inan sugih Karang Buncingan kadén mula beneh. Inggih, patut, patut, patut. Nggih, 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 nggih. Aduh. Nak kéngkén, aduh. Kéngkén sujatiné. Wéh. Aja sing taénang ningehang munyi majatiné, ah. Pang kéngkén tiang bin. Kéngkén pituduh mémé ba kéto pajalan-jalanin tiang. Jani kéngkén, kéngkén benehné tiang. Sing kakeneh benén. Oh, mara kresep ban mémé. Oh. Nah, kéngkén kétoang panak. Nyajang, nyajang, nyajang. Ampura, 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 napi, napi, Pak? Napi? Ampura, ampura, ledang, ledang. Aluh, Ibu. Makara istri kénten, lénang kenika nak ambil naé. Maksudné kéngkén? Nika jangkeh kanti makara lingsir, napiné kacatotang. Ulian apa makada? Napi mambena? Pang jak taluhné nglantas. Wah, mandul to, Sang. Tan mataluh. Taluh sing bisa. Masuk ngigel laplap taluhé. Sajang-sajang mula beli nggih. Nang beneh-beneh. Ulin tuni sampun intip tiang raos beliné ngajak niki. Ha, makejang. Pragat ngitungang kasugihan, kudang persén, ngitungang anak pipis dogén, okan belié, pianak beliné, sing taén itungang beli. Ha? Bén pidan di matiné tawang beli. Yén sing beneh beli ngelah cucu, sing ngelah cucu, magantung di tiang petong tawang beli. Mati makale, jak pragat ngitungang kasugihan, anu, dina anak pipis, di anak durus-durus. Hei, Yan. Nggih, Guru. To Wayan suba ningeh kéngkén raos mémén Wayan. To kanti cara bapa jani pangalihan Wayan kurenan, nak kéngkén keneh. Nang matur beneh-beneh. Bingung, bingung puniki pianaké Wayan, bingung. Napi mawinan? Yén benehné panak nomor satuang aliang kurenan, né beli pragat to, pragat beli ngentanang mitra dogénan, ah. Ha? Beneh ya sesai-sai ya. Rumput tetangga lebih indah, rumput tetangga lebih hijau. Bas kéto Nyai milah ngajak pulas pragat bentuk. Éngkén, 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 éngkén. Oh, di suba tiangé moba parfum merek M né. Ha, kéto beli prajani, yén ipidan lané dugasé neluang, nu bajang cang nyelolak, kéngkén lané, ha? Yén pidan nak jegég. Langsing. Pidan. Oh. Jani. Langsung. Jakar miagan apa ngitungang ukur niki? Guru. Niki nggih. Sampun tiang ngrasa mangkin kéngkén pituduh mémén tiangé. Nika sampun margin ring titiang. Duaning titiang sampun med marasa ring déwék nyalanang katrunan tiang. Dot tiang jani kal ngalih somah. Pang sida tiang ngelah kurenan ngisinin keneh bapa, keneh i mémé. Dadiné déwa kal ngantén ni. Beneh. Kal ngantén jani. Beneh pesan. Suba ngelah tunangan, Wayan. Dan ah. Aluh, aluh. Menawa makala lingsir, aluh. Aluh kéngkén. Tiang ngrerehang anak mantu. Man? Mangda sampun api, makala gedé tan uning lemesang aluh. Sing tawang, pang sing nglemesin, pang sing masuaka, pang aluh nyak. Tunangan tan madué. Tunangan sing ngelah, kéngkén men trebani sing bisa ngeng ati ngraos kéto jani apa anggon. Kenang idih jani. Aji ugi ké margiang. Ada. Sira tan uning pekak titiang dados balian. Ya. Dadiné jumah ditu ada lengis. Lengis. Ya. Akéh. Nah, nika ampun wénten tiang angorin guru. Yén ngrereh somah pang ten nglemesin, pang ten sanget masuaka, wénten kocap lengis Né madan lengis colék pangasih-asih kéto. Dadiné lengis colék wénten, lengis pangasih-asih wénten. Dadiné guru sing kija-kija ngalih buin. Nggih, lengis garan guyang wénten. Wéh. Ngudiang né kéto-kéto ajahin pianak bena né. Mak tan uning nglemes nak lun. Yolas dosané to, nak jelék-jelék. Bin manian yén sadar kurenané kakéngkén kalihné san dudas san panak bena kudiang. Tan wénten kénten. Ulian rahayu, ulian rahayu ngalih nak luh naké mara bena. Tan niki wénten minyak niki pang seumur tan palas-palas nglengket. Man lengis apa to? Lah, lah, wang lah. Yé, ngudiang ten. Titiang taler ngelah. Oh, niki. Puniki minyak sané madurgama. Paling ampuh. Nggih. Lengis ampuh to. Lengis gas. Ah. Lengis bensin. Ben? Ané paling mujarab ten uning. Napa to? Lengis sambel. Ada. Yén punika anggén colék acepok, matané colékan jeg terus ngidem. Jak ngidem. Nika ampuh san. Lengis tau dangan ngoréng sambel. Niki beli bang ajar-ajarané. Inggih. Yén indik panak, ané melah-melah, naké beli. Pang sing kekéné kangin kauh pianaké. Nggih, Guru. Puniki sanaduk mangkin. Disampun keneh-kenehan tiang, dot tiang ngelah somah. Titiang ngidih mangkin kén guru, Guru Wirya. Lebihan arta brana niki di paumahan. Nika anggén mangkin tumbas dija wénten. Nika tumbas dija mangkin. Wayan Buyar. Punapi? Da nyén Wayan sumbang saya kapin guru benang janiné. Guru ngelah pianak besik buka cai. Jelék ulian pianak, melah ulian pianak. Nah, nika ampun. Kuda mirip cai kal ngalih nak luh. Besik. Dadua, tetelu, 16 ida bapa ngaliang. Ida jam 16 sebesik ki konen perangkat. Minyak colék sampun polih, puniki sertifikat bakta sami. Pang tan pocol kasugihané. Inggih. Men nak ceriak ukud lah daseng truna bagus tan ngelah somah. Ngorang cening benah-benah, nyén mirip kenang cening dini. Ten sios, ané dotang tiang mula ada di keneh tiangé, ya I Luh Kusuma Sari, panak I Dukuh Suladri. Mapan ba tiang maan matemu di peken, sampun sida titiang sadu ajeng, sadu arep nglawan ipun. Man, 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 ba déwa man ngraos. Béh, ten ngraosé. Ya. Beli. Kéné san nggih. Tiang nak maraga luh. Yén ulian ngrereh anak istri, ulian nombok, ulian ngaturin molé-molé. Pang nyak tiang sing setuju. Apan tiang nak luh. Yén ngalih rabi mula pang ulian pada-pada demen, pada-pada suka ditu mara tiang nyak satinut beli. Wih. Mangkin nak beli né mutusang, angé ampun beli, titiang ten sareng-sareng. Kéné san, kéné san, Ben. Kemudian déwa kéweh. Yén jaman jani sing nu ada né madan pis rijuna. Yén moné kasugihan guruné dini. Mas, pipis, pipil ketagih liu. Nah. Yén kalau édéngan mungkin mirip jeneng nak luh to. Yén kalau sledét ngedéwa kan édéngan pipil makejang. Uru, uru. Puniki. Yén moné liuné bapa ngelah sertifikat, Bro. Nikin pilihan kén yo, jak bang. Nggih, yén sampun kénten ja, kemana ban tiang jani? Yén ba urug ya ban kasugihan, sinah ya sing ngorang apa, jak nyerah ba ya. Benar. Jak serang sertifikat né. Mangkin ten puniki pidan kasih pekané pun tolak kok jani bén mriku lek atiné. Iya, kéngkén ci bén mabading yén jani babang kawirian ya jani. Né, né, noci. Ya jak keditu jak umah ya tolih malu. Ya ba jelék umah ya jak benin ya. Wéh. Yén mula mangkin saja keneh ya. Pang sing, pang sing kéweh. Calon matuan déwané serang sertifikatné. Orin ya, apa kemu ke notaris Anak Agung Ariano. Langsung balik nama. Oh, nika dipatut balik nama. Jak serah makejang. Oh, tuh, kamu. Eh, Wayan Buyar. Yan niki sertifikat. Tanahné dija niki. Napi dangin sandur napi dija? Ni wah sing dot lebok ada ni tolih. Tolih ki. Jak nemu. Sangsaya ci kén. Né ba sertifikat bang bapa. Apa menék? Dong, mas né amun-amun sendi ya. Dan né amun lung citak né tutur lo. To aba makejang. Nah, nah, kéto koné kapitresnané bapa. Mémé nak merestui dogén pajalan ceningé. Kéwala kéné pabesen mémé bedik kapining cening. Madiolas, da san sanget maksa. Apan kalangan cening makelo. Nah. Yén maan ya, aba, di sing ya, mémé lah. Nggih, sing sandang déwa ngraos kéto. Nggih. Jani sediang jani. Napi? Undang banyak makejang, nyama belaya makejang. Kal nyakap apang cening. Begitu. Oh, kénten. Nah. Inggih. Baiklah. Nggih. Titiang matur masih mapungu, selem buku. Dumadak ya Mekelé. Ngamolihang irika. Nak tan wénten nak rauh nangkil niki, akuda madué motor, nah, wénten. Hah? Akuda madué sertifikat, akuda wénten alit. Paéngalan to ada sing kéto bener. Nah, nah, hebat, pesan paéngalan, bener ngelah cucu. Nah, bener. Jani lan ke puri. Gini, gini. Lan jani jemak bin mas apa né ada jalan ke apa? Apa kejang? Lan, lan, lan. Mai, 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 mai. Nggih, nggih. Kalian malan. Bah, bah. Bin.